Ka net pack chu ka ngai le to. A khat ta ve na. Si lo. Lu ka pe to o. Ka du te a du. Ko no. Ka sa yo um lo ka ni. Ni kila be han den si yo. Hello, hey, hey, na ngai ho val ta chu. Kila be dam boi ha. Hello, hello, sopite ho, an nan ne agam hu ta. Simon Misao, janpha, nang jong janpha. Simon Misao said hi, hello. George Baite. Wow, mi khat a pao thei e. Ka pao thei e. Lenpu Khongsai, na pon tho hon e, kipa me. George Baite khat e. Ka he, ka man to nai e. Ana pa la ti, ka pan bu ne pan pan. Ka pan bu ane a ke live kan bol he. Ka hung kitun lut ne ke. TK Khongsai, nilhah pa live na hin bol lhon teng le. Ka kipana jat chom ji e. Kipa me. Keini jal a nang ong na kipa le. Keini ka kiha pa dihset ne. Simon Misao, kei in ne loi loi in ti u. Upau, Simon in bu ne loi loi jo ti e. Mango, live mukbang, live mukbang kichai ta chu mango ka ne chai ta chicken. Khongsai pa do, he upau na loinu chu athip be be ham kati le. Kei sanga akhoh jeh a chu kei ka thip lou le boi chu la, chu lou le ka kichun. Chujeh a chu kei ka hung thip be be. An ne chai dan hite. Ada keu lim lim tau o. E, parot rot ka ting. Lo suno chichirat. George Baite hin bol bol le chun mi khat chu paona man ahin mu lou din aum kei hi. Chi chu hi chu, chi a chu thip be be a ka um le pao thei lou nei sa uva. Chi a chu ka hung eo doh hi ta. Khongsai pa do bu ne a jo a chuti kit. E, ama hi. A tho jong le khatvei chi ding. Bu ne a chai jong le khatvei chi ding. Vai a kon di kon le chi kit ding. Vai a hung thun teng le chi kit ding. Khongsai Pado he o Phanem toh khun na kilo e nang hi. Koi ham Phanem. Phanem. Koi ham Phanem ka he he. Ni ning nei se, na dam dam hon na mo, ngaisang teni. Henge, ka dam hon e. Ka jipa jong hapta ni lang adam mo, in tun hung damdoh tai. Vai hung kun thei tai. Josh Baite, achuti tah le engine ho chu khatvei. Chuti di dan hi. Biham nong sian. Hoi. Khongsai Pado, Hengbung ho, Motbung a hung ji nei nu hi la e. Nunnem kho ham. Nunnem chu kapu chanu e. Jangkho pao tai, ka pao tai. Ka pao tai e, nin ho loi loi. Smiling Computer, he, tujan nang live hi conduct na bol ham. Henge, jo le hung vah lut na, ama jong hung vah lut nante. Ama hung kah hi. Sei thei thei, sei de. Josh Baite, akap thei ho jong chu hin tousah o, ama khu hung khang pan pan a bu ane he a u toh. Jangkho, kapa jong chu hin jaosah o, henge. Hung jao de he. Lalten, farmer nu mama, henge. I kipat deu tai e yo. Ni ning lou a na che ni hon na, gul khat na mu a na don thi na ti lai tah chu ka nui aja val le. Pao hilou lou kimang ji ve atoh u. Kei hin ipi ti ham. Thu chawai tah khat na don thi kiti hi ka man a ka man nom. Aphalou tah khat hi. Don thi kiti jong chu ngainom umlou tah hin avanga ana kimang ji e. Hung na na hai. He, ahi ji, nom na sa ve na ho bo. Na ho bo nom na sa ve. Thangboi Khongsai, hoilai ho nahi, nahi tamu. Hengbung ho kahi hon e, Hengbung ho. Kangpokpi ga khel a Hengbung ho khu. Nang ho, nang hoilang ho nahi ham. Mangboi Siksi, what's your name? Asei pao ve ni lou ti tau. Neo Neo he, ei min chu. Phone ve ve charging na bol ngai lou. As, ahung phun kit ne, hung pan pan a hung phun kit ne. Ipi hin kibol kit. Henu, ei suhchat vai go dan ka jipa. I jong chu tia. Charging ga bol di ka ti chu. Khatvei charging ga bol pe ni o. Sat dan dan chu. Niki, nang tobang jidi kihol a kimu jou lou eite. As. Ka den kiphat lam sa kei tabang kimu le chun na lunghang. Ajo le to thim lou ti le hung lunghang. Um thim thei lou ni ham na ti ana hung lunghang ni. Thangboi Khongsai, o, kei Assam lang ho kahi je. Sasang, janpha nangho inko, nangho jong janpha. George Baite, vo mihem te share bol. Ga sim o ni sa. Itang kibol do. Tui la he. Chichula. Vo mihem te share bol. Mihem mut a um khat, an mut in a um e. Ipi jong ahung bol a, na hung pao a. Tuni lha thum chan na hi ta chu. Tulai hi ka jipan ei phin phin a. Chi a kong pao doh ta chu ka lunghang. Na jipan na chal jing got dan chu la na. Phone jo ka chal jing hi bou ve o. Ama hi chal jing ngai poi a hat na hat hi. Sexy te tu tho o. Na lungthim vang chu. Bit na um hi. Kihou tau, kihou tau. Sa behseh jeng e ka le. Nom diu in kihou tau. Tuni lha la chu aga sa lha hi tai na, hoi na. Ni se la. A video i koi doh diu ham, i koi doh lou diu ham hin sei u. La sa hi tai. He Kai Kuki, he nu le he pa, hoilai hon hi lhon ham. Hingbung ho kahi hon e, Hingbung ho. He Kai Kuki, sit hi, hello. Nang jong. He Kai Kuki, hoilai Hingbung ham, a district min jong hin sei tha o he nu. Kangpokpi district he, Kangpokpi district. Hingbung. Lhingnei neng kit ke mi phon tho teni na mel hon jong ahoi cheh cheh e, hung phon tho jing hon o nao teni. Kipa um e. George Baite, are baba te hin bol kit hon tu. Hung o, Naosen. Laiya hung tou ta. Hung o, kei koma. Na hung vai tam. Ipi kibol kit hi de o. Hei, kikap ngai lou pi chu. Nang ni bang na phat na. Exam a jong na hung pass hi chu na. Ka nao hi li pass a ha. Thep ma thep hi nge. Hung o. Salam bol ti lo. Nang pass hi a. Che ta. Hello, sopi te ho, ga ti kit ta. As, na ka gut le noi ta lou pi. Nang noi te he. Hoi lou di ta chu. He Kai Kuki, na gamla lhon ta ve, kei Chandel lang ho kahi jeh a chu kan het lou he, ahi e. Henge. Ni ning hung koi do o, ngainom um e. Lalten, farmer nu tu phat na hi ipi pi mu chi kitu thei am? Kei hi be e tulai tah hi ipi mu chi kitu da ham? Phu ding an jang keh ho um lou vang chun. Ai, hung ta na ngai na bol pe. Na hoi ta hi, na ka gu le. Iti dan na chu. Van bi si. Mangboi Singsit, lunglen la khat hin so ne as. He, he. Tuni lha hoi na ka kisah lha jong chu pha khop sia na he na. Tua hi nom ta ka imut ti ta he, jan lha jong chu ka imut thei lou he. Tun lha la sa di jia. Hey. Nang vang. Na kichai di. Hung ti khat. Oi cha. Jos Baite, naosen chu kasah hih vo, lungset um e. Tisa u. Ipi da ka mai nange, hin pui te mo. Thangboi Khongsai, na loipa sangin na hoi e. As, kipa um behseh jing e, hung ka anan sei chu. Ipi da school a chi ta, ana ka ka jing u. Chuti kichai he ta. Chip lai tak. Phone jong i vet na le, oja ho in na. Hibang, Mangboi Singsit, hibang loma. Hai. Ga kisimo. Kisimo. Hibang loma mel hoi a ti chu. Ka phone stand hi thei ji lou va hi chu. Hibang lo mel hoi ja ipi da u pau pen ta ne ne kilhep lha sa. Ole a si, Mangboi Singsit, ole a si jol ning, atiu chu nang ngap nahi. Hoi lang ipi a si jol ning, Jos Baite, as tuni ta chu ka net hoi mo tama. I jong ba chi ji ham net jong. Net jong hi suhsah ji lou chu na. U la hi. Ha, sah dan dan chu ka den. Ati u hai jeng ni. Madam ji toh na kihou hou diu ham kiti a naosen hung nop mo jeh a chu. Na network chu hoi mo vale live bol na ti. Iti ba hi na ngai. O le lu kit na. Lungdon um ji e network jong ba. Iti a. Kichi tai mo. Ka lim ho hi ke ke a tel tel a um. Ka o ho hi kichi nam, ka o kija nam. Khut khut ahi jeng e na tu la ai. U Pau na gollhang lai lim khat ka mu chu. Na na nal jeng tho ve jo sei lou vin. Tun vang na thao val ti. E ka ti hoi la ngai na mudoh ai chai mo ka gollhang lai lim. Nin thot no kei nong ka mu nom. Kei jong nin thot tei tei. Kei la ka gollhang lai sangin tu ai hoi ka kisa joi. Ka gollhang lai ka gon behseh na na. Kikang bel bulin tin ka kivet da chu. Tu a jo hi. Bo thet thet na ki um le. Hoi ka kisa jo hi. Nin thot de na ka gollhang lai lim chu. Ken jong ka mu nom. Ka gollhang lai itabang dan jong ka het lou hi tai. Chi lim beh chu kivet lou le. Thangboi Khongsai hi nge a hoi dom tai. Ok, kipa um e le. Apha e, apha e, hung hoi dom le. I lol chi chi jeng. Kihu hui jing. Min Gangte. Bu na ne tam pa, pa hi nge ka ne ta hi, tua chu kan ne va hi na. Si jou le, a sa po a, nang kui jet na kihun kan ne. Ngaminthang, Minthang, hi, hello. Hello, Minthang, jan pha, nilhah pha, bu na ne tai mo Minthang. Ka jinu jong hi tuni iti dan hitam. Mi louva kona ham kiti a. Net pek a chai hel jing. Mangboi Singsit, Upau nangni a hamphai lei na bol hon chu a leiset jong ahipoi hi. Ute khat na ka bol hon hi bou ve, ute dol khat na na. Keini a ahipoi. Ka ute dol ho phai lei ka bol hon ahin, keinin ka kilho hon ahi bou ve. Keini a mong mong hilou na. Thangboi Khongsai, metui pen na neh hi je. Ka he he metui pen ham, si jou jong chu kha chet chu thima, tui vang chu tui in. Si jou le, a sa a po a du vang chu mi tam tho ahi na. Kei hin ka du mo e jong ka ti lou, ka du mong mong e jong ka ti thei lou. Ka du mo poi ka ti a, ne lou hel jong chu ka hi deh lou. Du jong ka du, du jong ka du lou na. Ahivang a chu ka ne e. Si jou le, a sa chu po a. Al chet ne, nang kui jet na man chi na hung kichoh chu. Naosen hung lup lup le, madam toh nung kihou kit diu hi o. A thengpet na chu, kei chu, ama toh joh chun, tulai chu na kihou hou ding uva chu kan bol ji a. Khohtah a chu live ka hung lut ji a. Ka ga suhtoh pi ji a, nangho toh ga kimuto uvin lang, ga kihou khom uvin lang, ama jong ga houpi leu chun. Doh thei thei jong ga dong uvin lang, ga kihou mat leu chun. Ti deisahna jal a chu kan bol. Mangboi Singsit, chapang hon lekha lang ichan aphah gam u tam? Alen pen nu hin 9 asim te e tukum hi. Alen pen nu hin 9 asim a, aban a nu hin 6 asim. Aban a pa hi pasal pa hin 3 asim. Tua neo pen nu ajoh a, nom thei lou nu na. Ama jong chu tukum hi school kai kipan ahin. Ama thusei le nal 200 asim e. Nal 300 apha hih lai, nal 200 asim e. Neo pen nu kum 3 bou ahi nalai. School kai pan a. Nilhah le asen ji na, sun le school a chu nungah akisuh ji. Ga khongai jep u tin, mic kisap ji a. Job card thu hi. Mangboi Singsit. O, na ji nei gei tho dan ahi na. Ka he he ken la ama loi ka hi ham kiti. 25 ho. 25 le 30 kikah ho a kiji nei ta. Ama loi kihi di dan hi. Ipi ji nei gei hi di ham. Tua i ji nei na hi. Kum 15, kum ho hung hi tan ti. Kum 15 ho ta. Naosen hi lum a hitam, apu imut hitam, iti hitam. Tuni lha chu, jan lha a live ka hung lut hon a, la akihil hil chu na. Tuni lha nute kai ni lha chu, la sah chang a, ti chu aga jep lha a. Ama jong ana vah sot jeng. A imut jong nom dom nan, nom dom tan ti. Nono chu phatave kei nao chu. Kei kum 18 na ji ka nei hi ti he ka ti yo. 18 na ji na nei le vang chun. Sa ijat na nei ta ong le. Kum 18 na ji na nei le pi chun. Na chate a ji nei jong um ta bou vin ti ong na. Keini hi 20 val cheh a chu ka bol cha hon hi a. Keini hi le 20 kho khel a na. Ji nei kum lhing lou a liu na pan na nei di jong chu ngapchan um lou chu. Sum le pai ha a toh. Chi a chu 20 chu i kah val phot phot na hi le chun. Liu na pan na chu i hui doh jong le pha i kiti. 18 na na ji nei le a le na liu lou hi nai mo. Ngai ta. Ka den. Khut, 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 khut hi jing. Tu la vang hi. Kichai vot. Tuni jong chu lou, tuni chu i chu ka lungdong ahi chu. Mi lou a kona net pek an cha hi. Sana chu chapang hon i khat hon na. Khovah a ka a vet chai pi hu di dan. Ken ka connect chu hi di dan. Na connect khovah a chu. Thi a. Nei mut gam hoi cham, madam ji jong hung tou lut kit tan. Naosen jong a imu tai na. Ma jong chu ni ngai an bol hi tai, hung kiphin a hi tai. Bu ni ani vang a chu. Ti thah gen, he pau training mama kitho thei hon e, kipa um e, kipa um e, kitilkhou um ji e. Kipa um mama jing e sopi. Cha thum ka nei jin, a lien pen nun sagi a sim e. A milai pa five, a neo pen nu two a sim kam tauve. Tu pen in Pathen lungset in Bangalore la lekha ka simsah hon e. Okay, henge kipa um mama jing e. Cha thum henge to ahi. A lien pen nu, a milai pa, a neo pen nu. Mi thum. Tua chu thum kitoh chet. Pha e, pha e, dam seh seh uvin lang. Nang le insung mi jong chate ho jong dam seh seh uvin tin. Hung pon tho jing uvo, hung dam sel sel uvin. Job card thu sap ha. Jing le tha kon le chi. Job card tha. Thong long jeng. One number one le ke. Ale, eiho jong kon diu. Eiho veng hi hi lai e. Ahi hi mong mong a i kon diu ha. Iti dan a, eini a hi thei lou ahi lou. Chunga tho a bol to chu lo. Madam ji ahung lut phat na na ki imut gam sih sih ngam hoi ta. Ole na ho ngam lou hoi ta. Aphat na aphat he ma jong he. Sei di sa di jong hava ha he mo a ken. Eihon phat ipi iji lou jeh uva na. Ki ong ot ot thu hin. Phat na phat he. Sei di sa di jong hava ha he. Hin kihoupi pi kit uvin lang nom tah in. Naosen jong imu kit hitan na. Sei nom doh nom ni nei u jong le. Kei hi ken ka kisei sanga chu. Kei hi mipha kahi ham, mise kahi ham ti ho jong chu ama ni kidoh thei. Henge kipa um e, nangni a dinga forever and ever a dinga na fans kahi jing ding ahi. Okay, forever and ever, amen. Kipa um mama jing e. Hitabang ho vang chu na, Pathen in phasah le ichan hi jong le ikiloi uva, ikivop khom uva, hitia hi ikisupport uva ahile na, nikho khat le Pathen in phasah le lolhinna mun ihung lhun diu, hiche nikho teng le chun Nasatah a Pathen thangvahna le kiloikhomna hen lang, nehkhomna hen lang, ipi hijongle. Tuhin, kigenthei kihahsa jongle, kei hin vang kahina ahin, athengpen a sei dinga, genthei hahsatna ahiloule, vaichat genthei ho hi, thupi tah in kagel pon, mihem hin, iti sei ding ham, ilungthim a, ilunggel a, tup le doi pa, inei pa hi na, hiche pa hi mun hi, theichang phung banga ho mihem chu, theiphung khat na jong chu, thei hiche jongle, amin vah, amin gei um e ti hi kahinkho a hiche hi, phatah a study kabol hi. Nikho khat le ei phat jong hung lhung ding, mi phat jong hung lhung ding, mi phat jong hung kichai ding, ei phat jong hung kichai kit ding ti khat hi na. Leiset hinkho che dan hi study hoitah a kabol hin kaneo a pat chapang cha kahi vang. Chijeh a hi neilou genthei ti ho hi ken athengpen a kalungneopi lou hi. Chuchu iji icha toh lungmong a kipah a iji toh hinkho iman thei le hiche pa chu aman lu pen ahin na. Sum le pai a choh thei, in le lou, nei le gou, gam le go ho chu lamthu thei ahi na, mihem chu ikilungto a, Pathen alunglhai pou ahile chun hiche ho a chu lungneona ding aumpoi. Hijeh a chu kipa um mama jingin hitia chu forever and ever la ikiloikhom uva, pan ilah uva, phatah a ikisupport u le, nikho khat le, eiho a dinga jong thilpha chompi ahiloule, mihem chanpi a dinga jong thilpha tampi tohdohna, boldohna, chan geiya inei theina ding uva hi na, nasatah a pan ilah khom diu ahi ti chu, ikitepbe nau, kipa thu iseina chungchon uva, ikitembe kit nau ahi o. Madam ji toh jong kihou jap jap jiuvin lang. Amasa langa ama hung kitunglutna, naneh jou chep chuh uva kahung a patna naga thip del u nangho loi hi. Napha hi ve. Ken jong kagel jing e, nangni toh khatvei beh jou thingmang noiya ankong sokhom ding kangah le ling hinkho kamang jing. Henge jou thingmang noiya. Thing chunga na, jou thing chunga kitundoh a. Atui tui neh mukbang bol ding hi. Vohsa KG khat khat khava khaitouva. Aleh langa pang loi, abul langa pang loi. Jou thing chunga na, jou thingmang noi lah a neh ding hi. Ni mutsah u ta. Nao ani mutsah le nahung kihouhou kit diu ahi o. Nomtah a nahung kimanchah khom diu. Ka net pack jong chu tuni kaha mandoh lou hin jeh a chu pamai kasah kit e. Net pack chu nikhat na 2 GB hi limit hi kanei ji hin. 1 GB ho tabang kanei nalai in. Hiche chu mo suhmang lou ding na. A validity, a phat, a timing kichai kah chu iman man diu ahi. Kei net pack jong kamo it it jeng a, ajeh chu wifi ho kinei lou hijeh ahi. Net pack aum le chun ka it phot jeng. Mo a kache mangsah lou. Abei ding kona mi ham khat khun thil dang bol lou ho khun net pack jong hitia khu vet lou a koi koi jiu. Tua ka naopa, ka jinu naopa khat jong um intin. Hitia um khat ima jong ve lou na. Net pack khu ti ho koi jin tin katen pamai kasah jin a. Paul Kuki Vlogs, farmer he pao mama hi ji e, nabol thei ji e. Ya kati o, ipi kibol thei ding ham je la, bol thei nu la mai. Kei kabol thei poi. Kei mamuli admi kahi bou ve. Bol theina, sei theina, sah theina jong ima kanei poi. Alanga nu hi, hi abol thei, aching achem, amel hoi. Iti hi bol theina jong kinei lou na. Mel hoi lampanga iti jong le. La a la di kihi lou. Group a na eu pui kiti jua live na nabol dan hin ti ong kei jong kabol gut chet le. Group lang jong chom khat khat kichol ji lou le. A pul vei ngen ngen hi ji a. Lamkai pu group sempa Gousan dou khu hei. Right hand a kamang e eiti doh in tin. Ima isei lou le group kasem e kiti a. WhatsApp group kiti chu mi active mong mong ngai chu. WhatsApp group chu i sem a hile chun, sei di sa di chu na, kivat lou a khu um ngai hi a, eiho a i lamkai pu khu i sei le na, nangin sei tang o ti nop, nangin post tang o hi ga ti nop be jin tin i no thu thu jong le. Lamkai hi ti a kinopsah vang khu na, ahivang a chu sun le, somi le khun, kal sit khat khu kido in tin a eu in eu kit ve ta sun to tin phone i ga ve na YouTube i ga lut le ana eu le lut in tin group langa khu pao pu kit lou. Chi a khat vei ka to na group jong hi kilhat doh ngal de hi ka ti hi tai. Lalbem Khongsai nang cha chu ba na live a mu chu khosung khoi va kibeng lha bang e ka ti le. Eng e chi a chu kana sei chai pan bek hi. Lamkai pu khu, ahi thei mong mong ta pon. Khat ve hi assembly ti diam group kihouna khat i nei uva na. Pham khat hi bol lou uva hi le. Ahi thei lou mong mong khat. Kei vang chun thil khat i bol le chun active ta na, lip thet na, energy ta a khu pan ding. Chi a, a thing pen a sei ding a, WhatsApp group ho a ijat jat ham tulai chu number nei nei hin add ji ve tau. A hin add ji u khu, iti sei dam thi de du a na, active lou kiti ho chu ka leave jeng. Kei vang chun social media man kiti chu lip thet thet ding. A sei sei lou ding na, kina kibauna a man lou ding. A nui khom na lang i sei jong le, tot khom ding, nui khom ding. Ahilou le thugil lang, chihna lut jep langa i kihou jong le. Hichi a point, a point a khu kihou ding. Chi chu kei dei hin na. WhatsApp group ho jong ahung active lou a group admin a kikoi ho jong pao pu lou hi la ahung um le kei vang chu ka beat down jing ka hi na hi lou e. WhatsApp group chu i jao va hi le na. Cho jing ding chi chu kihet to na kingailut na chu tulai chu social media khang hi a chu eiho jong a thing pen a, group ma jao ho a kimuto kha jong ki um behseh lou chu khat le ni tai lou. Ahivang a chu, group ma chu i kihou hou va hi le, a khang pu dungjui a chu media jal a chu i kihou hou va hi le, mun khat dunga i kisuhto jong le na kingailu pai jeng, kichibai pai jeng, nom tah a kihou thei pai, hichi pa chu e, social media kimanchah dan. Min iti manchah ham ka he hen, kei manchah dan. Chu na Facebook lang hi le, ipi lang hi le, mun khat dunga i kihou chu na het na hilou le, kan het chu u ham khat ati le, nge, ale kipa um e ngo to hu te, te, kihou lim pai le. Mangboi Singsit. Tu pet na gei thei lheh jong leu hen. Chate phatah a i sem leu ni khat eiho dinga chekon hung pahdoh ding ahi. Henge chi chu kei gelpi pen. Ken hinkho a ka gelpi pen chu adang hilou. I genthei pa ahilou le. Genthei tah a hinkho i man a toh le tham hatsun in, ulsa long in kitong jong le na. Chate khanga mi noiya kun lou hela, nopsahna ahilou le. Bukim keiya neh le chah ning lhingsel a. A iti a genthei lou a, um kit diu pau chu chipa chu ka gel thupi jo hi thing kana. Ei kigenthei nang khat jong le. I ga kithisa a, i lung i ga gel jong le, i chate hung genthei a, ahilou le. Neh ding chah ding, in le lou kitup neilou a, hinkho an man diu pa hi. Minu mipa hina, kipu jou ji lou, ei gel tho mai mai a. Ei i lolhin sanga, i chate lolhin a na, i op jit di pa chu. Chipa jo khu mihem a dinga, kithang-atna le mantam kasa chu. Chijeh a tua kei genthei, kigenthei imacha hung kinei lou pi ahi vanga, chate ahung mitdoh uva, tua nan sei banga chu, chate khanga, mi noiya kun louva ahilou le, na chi chu asetna pa kasei pon. Mi noiya kun louva, genthei hahsatna avela toh kit louva, ahinkho lhum kei uva, na nom tah a, tahsa le lhagao a khantou uva, ningthin uva, amachal ding pau. Chipa vang chu number one a ka gelpi pen hi. Hichu nasei chu di, mi active ngai hi henge. Hichu atheng pen a kasei jeng hi kei vang chu. Tia chu WhatsApp group hihen lang, YouTube hihen lang, Facebook hijong le na. I kichep a i bol ngal le chun active ding, pan hala ding. Thase deh duh a na, thil khat kiti chu i bol masanga hu gel min ngai hi chu. Ka jo di hinam, ahilou le. Ka thanom jing ding hinam ti khat pa hi ei kigel min masatna. Tulai social platform ho hi manchah ngai hi chu. Chijeh a kei ka kigel min masat jeh a ka tha se lou tu gei a ga sei ding a. Ka YouTube bolna a jong niseh a video upload ding hi jong leng na ka jo nalai a theng pen a sei ding. Facebook lang a jong upload ding hen lang. Na jong ka kitoh man tho. Ahivang a chu mihem chu i lung thu thu hi bou ve na. I lung lut mong mong a hilou le, iti sei dam, i gut chu a, i tom pan a hile, jo lel ding um ding kit lou e. Tia chu sei bang a chu WhatsApp group ho bang a jong chu pan i la a hile, kihou khom bil bil ding, nui khom ding, thutah sei ding, thutah sei ding, kitot ding, kitot phat le na, thil chu, hiti a chu, a bih bih a chu, i um sah le, chu chu kilip ma he mihem chu. Tua eiho group jong sei bang a chu, ipi ham khat in pat na i sei lou le chun, mi a thip del ting le chun, i jong chun, kilif nom ji ahi tai a theng pen a. Chijeh a chu theng pen in sei leng, a ngei mo, a nup mo hi a. Ni vei lang ka na lif ahi tai. Ajeh chu, hichi group seh seh chu ka lif ahi pon na. WhatsApp group thi deh duh seh seh chu ka ban lif, ka ban lif. Min number ni hon in add kit le, a thu duh dah lou le ka lif kit ji. Acha chu chapang ho ham khat, gollhang chapang hon group ham khat a sem in add kit. Acha a jong chu, amasa a jong kei seh seh chu hiti a chu ka vai lo jing phat na chu. Na ho lo hi ka ti a, mi jat ham khat admin a i koi a, mi jat ham khat ka add na ken. Kei ka khel in mi nga ha, mi 10 ha kan sol lut te ka ti a kei ka kipot. Na lungnat thei dan dan chu chapang ho chu. Nang na pot toh le iti dam a ti uva, message in bol toh. Thi na, thi thing he u na kilom hon he nge. Sap te kisei sa le, made for each other ti di kha na. English he dan dan ni. Haopu Lupheng, nangni mama hi pen e, mukbang lou a nan bol kit hon dinga lel um e. Hin seidoh ji o. Kinga le la kiboi lha ahi tai. An che lou hing lut mong mong talou. Keini, nang sanga keinin ka nga lel mama e. Nga lel um mama jing in na, kinga lel lheh jong le. Phat phat hin pohsah diu hitan tin. Nangho sanga chu, nang sanga chu keinin ka nga lel hin na. Sa ga kit kit na ga ne a lhum chot chot na a tui sam ga ti kit di chu. Kinga lel mama e. Paul Kuki Vlogs, na net hi hoilou ham, kei a hoilou ham, kei ha talou ho, koi pen a hi diu ta. Khatvei ga off ing hi. Kei ha talou hi koi pen a hi ham thing thing a. Ka u chu amin ipi ham, na u hi amin Neneo ahi. Neneo. Paul Kuki, na mensap hoi e, na kimu hoi e, mi vangpha nahi. Thank you very much, brother. Kipa um ji e. Phatah a kive ahi na. Sangmel a kive a, line a nunga kigol hi a na. Pan nei cha tia chu. Tia chu ato alu kive a, ama kitheng doh hi o. Akhoh le lu vang a. Mi khoh chu apot tho kit ji a khoh kisa lou e. Paul Kuki, na loinu jong chu pausah dom dom o, nang le le na pau jing ji. Masa langa chu ama ana kipan ahi chu. I le i kitoh kit ham, naosen ahung nop mo ga pohdoh le tua hi ka koma hi. Um mo tunga kitung kit ta na. Kongbul banga ka koma hi. Ka thusei ka houlim hi ama hi imut soh ji ahi chu, kilhimna nei ji. Phat sot tah ahitai na, ka kichen hon masanga pat na, hitia hi kei akoma, ka kidei lai hon a jong chu, tila chu washing machine ti ho umlou a chu min chan nui a, a u anao von ana sop ji hi chu. Pasal tamte hi vin ti. Akoma ka kitun ji ahi ti hi kei non stop ma ka pau ji le. Avon sopna chu, ne lu thu leu ji ahi chu. Ana kai ku ji. Achil che pu na kai leu ji. Kei chu lunglut tah a mit sing kui kui a. Kati, nang louvin hing jou pong ka hin ngai ji dan ipi pi kiti ana. Non stop ma ka houlim ji le ama hi pon anui ji chu. Ana lu thu den ji ahi chu. O, iti na gel am ka thusei chu iti le jalou. Hong, iga tia, iga kichen. Hung king dot nin ti. Ipi na tim. Kichai de e jeng ji. Paul Kuki Vlogs, tou khop di hi chu pau lou a thipchet a na tou sah chu hi nge. Hung pao di tai o, na hung kihou di ve le. Hung kihou uvin nang doh thei thei hin dong uve. KTR Bate Hood. Ipi cham Hood. He Go Khongsai Paomilong pa gu si thatna a tui gei a ne pa chu pha pha nam mo. Ipi ong ti diu hai mo sei mo lou a chi Milong ho. Jing jing kah chun thadoh in tin a toh toh na ding a chi kit in tin kitoh kit ta ta. A chum a thah ni a ding don ding hol kit ta te. Ja le kija tu ta lou a na. I tobang de ham a hatpi am, a lhahsampi am ti ho jong kidong ta lou. Ale, madam ji to jong ga kihou va ong kin. As ka khu khu in khatvei tuisa ham khat kidon lou le. Dan. Na sei sei uvin ga kihoupi vo. Kihou vun, kihou vun. Eina kijol thu ho dan chu dong deu chun. Man eina kijol thu ya na, ga dong vo. Di ahi nam di lou ha. Gareng. Kidong un, kidong un. Na sei sei hu lou. Hao dot dot kit ta he. Kihoulim tau na ho. Nisa hat vale. Nisa hat vang chu na support chu. Lamgong Thangdongal, bu na ne. Bu na ne u tam he o, henge ka ne tauve. Ban jong sim ta. Siam hang lo a. Sir he pao jo so hi ngainom a um thei e. Nang pao ho chu, nang ho, nang a ho chu ngainom ni ti chu. Ipi jokes am. Nahon jokes nati jiuva, kei hin jokes jong ka gel ji lou. Achi a la nu jong hi serious tah a i pao va, i kisen a i lunghan jong le. Ana me te tun ana nui thi ko ko. Kei ka hina a hi ka vangset ham, ka vangphat ham ka het lou chu. Ka jinei masanga pat na. Ka suh suh na, ka chi chi na a hiti a hi. Mun khat, mun khat a hi ka to va, ipi ka sei ka houlim ji le. Ei chu serious tah a kihoulim ji ahi vanga. Angai ho chun serious a la thei ji lou. Nuijatna lang tua na sei banga chu jokes langa hi na la ji uvin tin. Ka na genthei tho hi. Ajeh chu serious pa hi um thei lou na. Tu langa hi ahile, iti sei ding ham. Mi pa dinmun khat na, ima kihi jong le. Ji le cha kinei a pat na sem khat ga serious jep angai ka ti thu hi. Tu gei a vang hi, ei he ho hin serious tah hi ei lah thei lou lai. Kei dih dih hi ka boina hi, houlim ka bol. Thu khat ka sei chu, iti sei ding ham gil tah, serious tah ka houlim, ka houlim na. Thupi tah ka houlim, ka houlim ji, achaina lang le. Kei le kei hin lah lou. Tabang kan kiso ji chu. Chi a chu, iti sei ding ham serious a hi min ei lah thei lou. Siam hang lua. Pasal ho, pasal ho jong san na su sa. Kei hi nal ka sa e. Tuni chu lou a, hampa ka kap hin na, hampa lou ka kap hin chi jong chu video a chu. Kei chu ka lunga hung um doh doh chu iti sei ding ham, ka sei doh pai lou a. Tulai bon hi aphat dan dan ho na phone hung um hi social media khang. Social media khang ahung hi a phone akipoh le, kei hin ka hina mong mong a thil ka gel khat hilou le, ka gon khat hi ka bol doh pai lou a, hi thei ji lou ho khat ka hina, ka mi hina hi. Ka gel khat jong chu phone um da le seina di um lou ding, i changa chu kihou thei lou na angol banga chu. Chi a chu, ipi ham khat i natohna dunga jong chu i lunga thil khat ahung um a hile chun phone i ga on a, camera i ga on a, i ga sei a, Facebook ham, YouTube hama chu iga post le, khat le ni chun kipana nuina a nanei jongle, chu jong chu ei dinga hin lo, pen lo, tabang khat na kagel na. Ei seidoh, ei thuseidoh, ei boldoh a kona chu mi kipa thanopna ahiloule lungolna a min anei thei thil khat iboldoh, iseidoh thei jongle, hiche chu mihem a dinga pen lo, hin lo, ti khat na chu kagel ji a kahin bol ji ahi o. Thangkhohao Khongsai said hi, hello. Madam ji toh nakihou uvin, ama jong kisel mang gu dih dih jeng. Asat dan dan chu val jeng e. Aki-op lha jeng e. Okay, ka net pack 50% eipeh pan kit ta. Nom tave kakijap chu. Houlim tamo. Tuni lha na la sah thu ho jong chu seiyin la. Tuni lha na la sah thu ho, ipi ipi ho. Loule tuni na natoh ho, na vaikon ho, ti ho jong chu gasei ji tang. Mihem khat lunggel nei khat, apao thei khat, akam ding lom kilouva. Iti sei di sah di kivah ni nati ji uvam kei kalungdong a chu. Sei di kahepoi tia um mo tunga nakitun ji. Gasim ti. Hello Khongsai, pao naloinu pi chu navai a um nalom ne. Navai ama um a toh kihou uva ipi ba kaseidoh ong ken. Navai um a um ji hi na, alunggel a phun phun jin tin. Alungthim a phun phun khu na. Kei sei di um dim set set na kingai ji hi. Siam hang lua. Hoilang ho nahi ham sir pa? Kanggui lang Hengbung ho kahi hon e. Thethem Kipgen, tun vang ahoi lheh jeng tai. Hung lolhing hon tan, kipa me. Kikhim nai dom ji ta. As, kate. Na gamlhat ji val chu na kichat ji. Kei la kalut dih dih ji in phone sunga. Nangho bangin mel hoi dih dih lang kei vang. Nikhat nin 70 vei vei kipost ve tang. Nang bangin min hoi eisa le na mel hoi eiti lou kei vang. Ni lhum lhum a lou lai a natong lou a kakipost ni lhum ji. Kisim in lang, kihou tau. Jangkhogin Touthang. Hengbung chu khonom tah ahi e, in ijat ham pao. Min pao. Chuta pao ti jong le na. Ikichen a pat na chu khat ihi hon ta. Chuche jeh a ipotdoh hon ti jong le. Ipotdoh hon ti jong le. Mihem chu ikichen ting le na. Khat kihi ji ahi ta ya. Chuche jeh a keini jong kapotdoh ting jong le. Auto bhara ho jong mi khat na bou kapeh ji. Ama free ji. In 200 ho tabang hi tante. Keng langa IT camp kati lang ho puma khu 200 val tai. Mangdinhao Hangsing, hoilai kho nahi hon ham, Hengbung ho kahi hon e, Hengbung ho. Thethem Kipgen, khatvei Henu Neo hin ti o. Neo. Henu Neo. Koi hi ham. Thethem. Ola kanu Neo hi. Hego Khongsai, organic farm me ho chu KPI nu te kailhang in jong hung thah ji hon u. Ka hung thah ji hon e, khatvei vei le, abang khat le, Senapati lang. Thethem Kipgen, Hao Neo nu. Koi ham Hao Neo nu. Hao Neo nu. E. Kahin hedoh e. Tuchun kahin hedoh e. Nabu noi. Thim Kipgen nabu noi a ti. Kahin hedoh e ti. Jan hi nakhuk nakon nauva, mikho in asei ho chu, tuni lha niam boi in sei a kanui lih dih chan hun hi. Kisei ni ham. Doctor Steve, naho lang chu pung ijat hitam, big fan from Kangpokpi. Pung ijat hi tai mo, U Pau? Palet Kipgen, U Pau. Hoi ga ti tong u. Hoi. Ka um. Present sir. Nei nodoh hilong nin kou kit u. Najinu kihoupi nge nati uva. Nin kou kit hih ta o. Hegu Khongsai, koi pen khu napeh ji hon ham, nangni me ho chu deium ding ahi e, har jao lou ahi. Kailhanga khu kani, kei kapa a u khat atouvin, ama koma chu khatvei vei le kahung thah ji hon in, tukum vang hi kathah kha hih lai, kahung thah teng le nan hetsah nange. Athao, athao nu, he Neichongloi tiu khu kani, kei dinga kani ahi. Palet Kipgen, U Pau la ong, a um e. Yo. Ei del doh tauve, ei neh doh tauve, yo, yo. Tum chu pu pu mo. Ka um e, ka um e, duty ka po e ken. He, tuni nisa hat behseh nin ka kisil vang a chun ka ti thah thah jeng e. Hung jao loi tong o, min hung jao vo tia. Nang jong hung jao vo ati hi U Pau. Palet Kipgen. Nang jong hung jao vo ati. Hey, ka jao e, ka jao e, kei jong ka hung jao pan kit na hoi a. Ga o inge, tou na he. Nin thei chim kit diu. A kihom u tiu. Jamminlal Kipgen sei lai. Amang Chongloi, Chongloi ho ni hi ham. Ga kidonbut. Ka hi poi e. Kipgen ka hi. Kani chu kati, kani chu Chongloi kati thu ahin. Kei Kipgen ho ka hi. Kani chu ajipa Chongloi ho ahi jeh a chu Chongloi kan ti e. Ama hi Kipgen. Kipgen Kauber pu. Nga kisim o. Jamminlal Kipgen, amasa jep ma gul namu chu, atui chu i nalo tam, U Mang. U Pau ahi bou ve, U Mang ahi. Milong hon ahung kipohdoh tauve, agul jong athat uvin, atui jong ahung kipoh tauve. Milong, milong hon. Hegou Khongsai, okay, thank you. Amang Chongloi. Pata hai. Hengbung ho kahi hon e. Nangho la hon nang. Jamlal Kipgen, okay, okay. Paliat Kipgen, U Pau na pi na pat vacha lien pen na mu kha ta em? Na mu kha le ipi vacha ham? Aeroplane chu la. Aeroplane jong ka mu kha, helicopter jong ka mu kha. Helicopter ho, aeroplane ho hung len ding le vanleng, vanleng. Ne thei nin pu pi o. Mithai nin pu pi o kati. Vacha lien pen a kana gel. Tua vacha lien pen lang chu iti kina hile. Muthong, muthi muthong hi ana, muthong jong ka mu kha. Dop jong ka dop kha hi na. Aja ka pho le vo henu. Kol ja kha nam la hi. Muthong hi na, vacha a kisim ham kisim lou ham chu ka he. Vacha ahi lou le. Kei chun la gacha ham kati. Jamlal Kipgen, ahile a video um lou ham U Pau, ipi video? Ipi video o? Ipi video nati ham? E, gul hung kipoh nau se ti ve. E. Na. Apoh peh ta ong jong um lou video a. Beh nga kihet u um ahi lou um ala api. Amang Chongloi. Keiho Assam lang ho. Heng i karen. Ni hung pui to Assam langa e um ang. Ka hung nom e Assam langa chu kihung um le kihau jep di ba. Kilol va nom jep di ham kati he ni hung pui to Assam langa. Ka chim ta ye leiset chung. Assam langa. Assam langa ni hung pui tan. Amang Chongloi gul chu ipi gul hitam. Tuni kho geiya hi debate abol nalai uva na ni thum lang, hapta thum val ta. Kinel nel uva, kan sim le, akinel na ho chu. Gul se chun vote tam pen amu a na. Gul se a chu i phondoh diu tam kati hitai. Gul se ti loi, gul soh ti loi, hoi lang lang na ipi pi asei khom uva. Tuni geiya. Pong soh vom. Soh pong soh vom ti loi. Kinel nel uva. Vote chu counting ahung chelhah le. Gul se chun alah hi dan tai. Gikin Kipgen, lou na jo hon ta mo, sopi teni, henge ka jo hon tai, Changphu chu ka jo hon tai. Hapta khat lhing ding tai. Hapta khat lhing ding ta. Jing khu hile hapta khat ta chu lo, hapta masa hi jo ta. Lou chu kan kijo hon tan na. Kan kijo hon hitai e. Jessica Haokip, hello, Jessica, sopinu mama hung lut le nom ji e, fel mama ji e mai. Bu na kihon mina na neh hitam ajo le, na me na ka kit kha le, anom mo ji e. Nilhah khat jong, kei hung live ji a, na me na kikahsah in na nom mo ka sa le. Jan khovah kei a chu ka gel khovah e. Ka manga ka ti. Na hai liuva. Na hai liuva ka gel khovah. Ahi jan le imut jong le, imut mu lhu masat lou le, imut na um ta lou. Jamminlal Kipgen gul se hi pui gul soh soh pong jo. Inge, hitia chu sei kit jong le na. Sei ni chu anga na um thei lou, min ahetna chi chu sei hi a, iba kilo de. Mihem chu eihetna, eimu dan, eihet dol chu. Hitia chu adih dan a kigel soh kei hi a chu ka he he. Atua social media a dih dih chu mihem namkim ti di ham. Mu dan, hin dan, um dan, het dan jat chom cheh kisuhto na hi ji jeh a chu na. Tuni gei langa chu comment sa a boi boi nalai ve. Gigin Kipgen sopi ipi gul khat jong hi na ka thasam a mitin kinelna soh lou hitam he. Achi chu phakit na hi chu mitin kinelna hi chu na. Kei dinga chu atheng pet pet in eiho koi chom i um pouvin ga kisei le na. YouTube bol dinga chu chi chu phakit na hi. YouTube algorithm kiti ho na. View duration ho chu kei a chu chi a chu hoidoh kit hin o. Mi akinel a kisau va, comments ho a ipi pi asei uva. views ho bang, comments ho bang ache lai chan a chu kei dinga chu phachom kit e. Hichu koi chom hilou jeh uva chu kahin sei jeng ahi o. Live a hung lut ho chu ipi asetna ding um pon na, atheng theng in kisei le video thum kasem doh man hin na. Hiche chu aphachom mama jeng e ti ding hi jeng e. Gel phah lou. Gel phah lou, het phah lou va kona hiche chu pa hol a kachena a kaga suhdoh hin na, kihol thu thu jong le kimu lou ding hin. Ginchat lou, gel phah lou va chu kagamvan a chu kaga suhdoh. Hiche a chu kasuhdoh masat nin chu kasei jing dan, YouTube bol kiti social platform khat mangcha kiti chu iti sei ding ham, ilhoh jong ga kichepsah jep ngai, lungthim lunggel ngaito ho jong hi gan chel chel ngai hi chu. Hiche a chu ken jong kadammo vang a chu kamu a, agul jong chu aum thim jeh a chu nomtah a video kabol a na. Suhto dih dih tabang a ka phone chu ahoi jep lou thu ahin, nomtah a minute ijat ham khat, minute 10 dia, 10 lang hi dia video kasem e. Hiche chu ken min nathat poi, atu e, khati e, ati a mi thusei ding ho jong chu na, study kibol masa ji hi, thengpen a thil khat chu ibol ding teng le social platform manchah kiti hi. Tuni gei a kinelna anei u le chun kei dinga chu mi kinel sot lai chan a chu phachom e. Eimi hepau YouTube a kona sum mu hon hi ijat ho hitam, het nom um e. Keini a hi atam be hi lai e na, YouTube langa kona pi tampi pi hi akimu jou pon. Ahijongle keini a hi anga nopna le iti sei ding ham, YouTube payment lang kahet phah behseh lhon louna hi, mi tampi Pathen jal in mi tampi het phah lou louna, ngailutna, khotona, support na kichan jeh in, khat khat in sponsor ahin bol a, ei o, sa na nen ahilou le, na vat na pa a ti a ngailutna lentah, Pathen phattheibohna kichan jal a na, mi tampi het phah lou lou, kahet khah mi jong aum ji pon. Tia chu phone ho in bol uva kihoulim a, 5000 in thot loi, 2000, 3000, 1000 ti ho a in pe u le, YouTube payment lang hi iti sei ding ham, keini a dinga hi nga nop jep chi seh seh in kingai hen lang kibol e hile, kiboi a, kiboi ding hi. Thengpen a sei dinga, toh le tham toh kikop ma, sum le pai lo toh hol, sum le pai hol toh kikop ma, nikho tha pou a kikon ahin na, mukbang ho hon ave leu chun tuni chan gei sponsor ho jong hi Pathen lungsetna, mi 20, het phah lou, gel phah lou va kona mi 20 in, hitia video semna ho, di ho sponsor in bol hon hi. Keini a kona pohdoh a bol ding hile hijat jong chu kajo hon lou ding ahin na, kakipah mama jing ji hon in, mi ngailutna lungsetna kichan a, Pathen jal a hichan gei kiphah a, ahilou le video content isem ding jongle sum le pai min in thotna chi a kona chu video content kisem a, mukbang hile video hile aki ol mama in na, chi a hi YouTube payment lang jong hi ana kihe pha ji talou. Ahung lhun le ipi tam hi jongle, neh le chah ga kichohna kham, ahilou le chapang ho tuition fee ho ga pehna kham ti ho chu na akimu jap jap ji tho na in, ahivanga hiche sanga tua kasei banga thupi kasah joh, manlu kasah joh pa chu Pathen jal a mi ngailut lungset khotona kachan hon a min sponsor in bol hon a, tuni chan gei a hi kahet phah hon lou mi jing na, keinin kana gel phah lou, kahet phah hon lou jing. Mi 20 langa kona sponsor kamu hon hi, tuni chan gei a YouTube kabol a ka payment sanga hi chapang neo lai a kisei ho hile double, double, double a na tam joh ahitai. Sponsor a kamu hon joh hiche hi kakipana lentah. Pathen phattheiboh kichanna ahilou le, kigenthei kihahsa hen lang kivaicha jongle kingailu tah a hinkho kaman hon a, toh le tham kabol khom hon a, hitia hi inchen, mi bangin sangtah in nei le gou, in le lou thupi tah tah lamdoh nei hon hih jongleng na hiche, katoh khom hon a, Pathen in eingailut hon, eiphattheibohna hon a kagel hon in kakipah mama jing ji e, sopite ho. Hoilai tam. Jangkhogin Touthang mukbang vohsa le anjang me chu ka ducha e bro, nang seh na duchat hei mo, ken jong ka ducha e. Hin seidoh kit hih vo. Ajole me bel ga hong kit leng as ko pi po ani hi kit ding. Jan noiya i chang se a luhan jong kho nom hi e, anjang le vohsa nan seidoh kit ni. Ka chil a pu le. Chil val val a, i chil a he va doh a thong pu di dan. Gigin Kipgen, na mangpha hon to, kidamna le Christmas le lamkhom kit tau te Hengbung a. Okay, kipa um e. Nang jong dam sel sel in lang. Pathen in damna in eipui uvin tin kum lhun phate ho imu uva ahile na. Nom diuvin lamkhom utin. Kipah le thanom in hinkho mangkhom dingin Pathen in eiumpi cheh tauhen. Jessica Haokip, ken Valgul video nabol hon jouse chu khatcha kave hih e, kakichat kati, kakidah kati ja. Henge, adih e na. Chong chu kajinun achepi khat hi aman jong hin mipi ham khat, akidah ti dam, avet theilou ti dam ti ho hina, ivetsah jongle amit asing ji na kan ji pon. Hitia chu hi ngai hina, ei thu thu hin by force um theilou hin. Ave theilou, akicha, ikicha na, ikidah le chun, ivet lou le chun phapen hina, vet teitei na di tina um pon. Abang khat loi khu, ve gu teitei in tin ahivanga chu kicha, akidah, ahilou le kicha, ahivanga ve gu teitei. Mihem chu kibang lou hin na. Henry Seimilin Haokip, U Pau, hoilang gam kaiho nahi ham mo, het nom um e. Keini hi Sadar Hills na, Sadar Hills Kukiland lang ho, Kanggui lang gam kaiho, area lang ho kahi hon e. Ale U Pau jong lha chu nalo doh tam mo kati o. Tua hi aphat a season alhung kit nai hi in. Phatah in training kilan din akidam le na. Tukum vang hi, chiu, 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 ta le langa jong. Ale langa cha cha jong ho kakipan doh a, kakal ding kan le lha, kan le lha jing ding tai. Training hi koi koma la diam tia kagel le. Midang komin kila gu le sum le pai kiseng kit ding, kisulut kit ding ahi a na. Ijina na uma kati ama koma training la di kati hitai. Iti nagel vai mo jong chu in sei. Midang koma chu kila le chun, khulang pe ati kit ding. Sang hijat, hijat jat deposit nan bol lou le. Calls hijat an ti kit diu ji a chu na. Laiya. Skill Wonder Woman koma hi na. La di kati tai hi tukum. Jong lha chu tam uva hile lo doh teitei i got diu. Tukum vang chu i lo doh thei lou a le chu noi langa a tan tho di ham chu khat chu i vet diu tai. Kimboi Changsan, ka u teni tujan ipi me naneh lhon hinam. Hung dam seh seh lhon u mangpha. Tujan chu, tuni lha chu, sijou le na asa po. Sijou le asa apo a kaneh hon hi. Tui mama jing e, nang kui jeh na na almol thet jing. Atui dan dan chu ipi kisei di ham kadu mo doh leu jeng. 31, he kati ana chom bol kidang sem. Mimin Kipgen, Sesei Kipgen toh mukbang hin bol hon. Koi ham Sesei Kipgen? Tong sei ti. Mimin Kipgen. Sesei Kipgen. Koi pen ti tang Sesei Kipgen. Sesei kiti phot phot chu mat tuma. Bu ne pi. Ama nup le da thu um lou. Mi tamjo hi mukbang ti ho hi na bol ngap cha lou um in tin kei vang chu katen. Vohcha khat kitha hen lang apum in jingkah nilhah in mukbang kibol jong le chim hih in. Mukbang kibol hen lang video kibol bol jong le khoh kasah lou hi kei vang chu. Thengpen a sei ding a. Lam David Khongsai kahung e kei jong welcome me, welcome, welcome, David. Nilhah pha, welcome kahin bol e, nasatah in na. Welcome kahin bol e. Nang welcome ga bol o, kol ho style a bol ding in amasti. Kipa um e nahung lut sau sau in na. Eu pau suna na e a booster um e ti chu. Hin hi de ong san do khun ipi pi ong. Ka e tha na khat to a jong chu lim ana kikap kit hi di tam kihelou ma kisah sah na jong khu. Lungdon um tah mihem hi a na, ama jong khu. Ipi ham khat i ga koi khat le chun, a Facebook lang ana lhung hel hel, Facebook lang i ga lut le ana golden. Ajo le sei sei leu hen jun le e lim jong ahin koi doh tah ba di a themkhat na control jep lou le ma jong khu. A in a ka che a, tui tui ne bol a ka che a chu ahin akikap doh hi dam, ipi hi di ham kihe talou na. Mi min Kipgen, Seiginlen kati ahi. Seiginlen. O, ke gollhang Ginlen kho. Mukbang akibolpi di le vang chun ama chu asam akivo tolpi masat lou le. Ni Ajay Devgan bol thei lai bang jeng a. Jani hitama chu a mukbang bolna khat khat vet na langa sam an kai lhah sah chu. Ajay Devgan Phool Aur Kaante a bike chunga hung din chu bang hi. Mukbang kabolpi di le alu kavo tol masat de. Tilou le nungah hon amu thei lou de hin na. Bolpi nati vanga chu ama nom di ham nom lou di ham kihelou. Neh hat mo ho hi ken kabolpi nom ji lou. A tep dot dot kiti ho. Henry Seiminlen Haokip. Navangpha mong mong e, hibanga ji supportive khat na kimu hi. Adih a Wonder Woman hi naloinu fans kahi kei. Thank you ga bol o. Kipa me. Nge sei jing tauvin na video a jong ama hi ahi na. Ani a va pat na lim jong kila nom lou. Camera maiya jong ding nom lou. Kho khat kihi a kihe suh kei hi. Sports ibol a i eu le lu a na, ground pam dunga kili loi, jun che loi, alu loi um vanga ama hi lou kikon ji anu ta boi lou. Function hilou le concert um jong le ama na anu ta hi tia chu na atoh hi tia chu hinkho na man hin. Sei banga chu hina lou beh tabang khat a mihem hung hi kha a ji kei jal a na. Hung eiti sei dam camera maiya hung hi hung um a hung hi khat hin tuni chan geiya video kisem jong le ama jong chu ve leu chun khatvei vei le alunghang tabanga hung na mu ji diu chu. Ajeh chu ahina hilou a. Ei jong, ihina lou khat in khat in kati u. I komin camera kap hen lang eu eu le na. I thei lou khat um ahi chu. Ahivang ama jong chu nasei banga chu support na jal a chu pan an la ji. Lam David asei dan chu na lou vel sese khu na e pal la jing le kilom. Ei la lou ho a e ka tha kit lou hel kei vang chu. Gamla na iti e su jong lang. Ka im jing ji. Lou jong amu kha e, a in vel, gam kiti jong amu kha lou he bou ve. Ama don don a nop nop mi la ho a tou teng le na. Jou thu bu ho het lha jing. In ahi teng le, ni lha le in a lhun le, kikol khup bet ki. Chance la na ni e ta e, so mil ho su na ken jong ka sei in na. Ka ho san san in ma hon mi la kha um teng le nop nop a vo lha ji. In a lhun lhun a pat na khu. Good boy the na na. Pau ta lou, amu kihup ji hi tai. Lou vel jong ahung mu kha lou hin na, amang ham khat asei jong i mai thei. Hello, hello, my son, Pasi Kuki. Hello, hello, daddy. My father. My father is back. Kapa Pasi Kuki hung lut le ka lung umong jin i a ei to lou vangin. Siki muja a ei to kha lou vangin. Amin Pasi seh seh jong ka lungmonpi ji le. Ni hung pui tan na cha keima hi kiti a. Ei don mong mong lou. Sese Kipgen said hi. No, I will not say hi. I will say hello. Kakap Kipgen next video mukbang. Okay, henge. Nga le lum mama jing hina idam u le chun. Ipi in ne diu ham. Ko upi po in ne diu ham. Anjang po in ne diu ham. In sei uvin lang. Ka unu chu chomkhat hin houlim sa o, a fans kahi brother M Lane. Henge, hung houlim di o. Go, go, Haomin go na hoi mo hon ta ve kei u teni. Chi chi ka het ta na chi kisei dan chu ka kipah, thank you very much. Hiti chu na sei ji diu hi. Na hoi ta ve kiti le na, thil chu min iti sei dam amat doh val hin na, na hoi mo hon ta ve nan ti jiu chu na. Kitilkhou hut hut jeng ji. Thanop mama um e. Kei hin iti sei dam ka mi hina, kile langa thil la ka hi jin na. Na hoi mo hon ta ve ti le, na hoi hon behseh ni kiti na mong mong. Thu leu na sung gil gei a kisei dan a ka la hin. Kipa um mama jing e ong go go. Pasi Kuki houlim sot ji pou te henge pa. Ni ngai damin ka hiel na ho. Ka houlim sot ji na ho he. Nang douna le. Hung lut ho. Douna in ka houlim sot kha tan ni ngai damin ong pa. Ka pa jong hi Pasi Kuki jong hoi langa vai tham hi tan. Ken ei dalhah nau hi kum 10 val ahi tam kiti ama. Gampam a step chom a nom tah a hin kho man. Tanggo Hao. Tanggo Hao. Tanggo Hao said hi, hello, Pasi Kuki. Ka umna nei het nalai le sum kan thot de. Ka tiu nang khol muna na um hi ta lo. Ka pa umna chi iti ka hai jo. Ka pa umna chu hilai hi chu la kei a dinga. Ka pa umna chu na. Kei ka dam sunga la chu um di chu la. Langa hi um diam, langa hi um diam. Ani ni a um hi na. Ka pa mihem khat kiti chu ka pa chu ka lungthim a, ka lungsunga um jing jing e. Alim amel kimu talou vanga chu na he pa. Na lim na mel kimu talou vanga chu, mit na mu thei a um lou vanga chu langa hi na. Lungsung, lungthim mit pa a hi na. Ka mu jing jing, um jing jing hi ka pa mel jong chu. Adih chet tai hi Khangchelin nin pe do. Go, go, Haomin go na sei dih hon e. Kipa um e hi nge cho se na. Kihethem mama ji. Min na hoi e ti le chun direct a sei thei lou e. Thing pen a sei ding a chu. Min na hoi ta ve kiti thei lou e. U henu na mel se ta ve. Na kha bet bu na vet thei jong nei he i na ti ha an ti le. Hiche a kona chu mi chu na. I lung jong chu hin kigel to to. Ka re. Aru. Tula Pasi Kuki. Tula ipi na bol ji ta ka den. Ipi kisei de ham. Chang ka pu chai hon kit le, bu sin in le pha kit na vanga chu um ji, mo se a um ji chu hi thei lou na. Tuni jong chu lou kah ma ka sin tin, ka khut jeng, ka khop set jeng ahitai. Kidam thing thei mong mong ta lou bu si kive. Phailei lou bol masanga chu bu si, khusi in pha chu, chi chu ka hung ol jep ma na. Ka hung ol jep in tin. Cha chu phailei kan kijo hon. Kan kijo hon le bu si chun in le pha kit na tua jong, ka chi lha jeng. Jani toh tuni a chu, lou hampa lou ka kah ma ka khop se jeng nisa sat jeh a chu la pha kit o. Lou kap na dinga jeh a nisa noi a lou ka kap cha, ka bu si ve toh. Pasi Kuki Hengbung vangkho nom nom nai mo, U Keng ni ho toh na phat phat u nam hi nge nom nom nai. U Keng ni ho jong hin ka pha pha nau e, tu dinmun a hin. U Keng ani ase u hilou na, gul jong ka ga ni sa pha pha nau e. Jessica Haokip, na chanu aneo pen nu chu a o bass thet ka ngai nom e. Ama vang chu. Chu lha jeng ji he ka den. Nini ham cha ama jong chu bu sin nat gul in an pha kit a. Anu chang phut na thasa ho a kun le a ve ding a don di um ta lou na. Chi phat na chu kei chu nini ham ka umpi le vu henu a, kisei mo da te di le adam mo nu ki umpi ai ha. Ei lo hitam ka sambu chinga ei mat toh, ka chunga kichop toh, ka chol khe jeng. Ni lhum kei a chu kipei ni lhum jeng ji. Ka nilhah le kei joh ka lel ji dan dan a dammo nu ka umpi hi. Mi min Kipgen Sit, hi, hello. Brother Emlyn, chang vo phat le ka hung di he, o lungset tah in nei sumil lou jen in ka u teni. Henge, na sumil ponge, kisumil lou diu he o. Chang vo tin le, nahon a vo thei thin na kivo diu, kei in a nom tah ka imut. Ahilou le, kei milong ho lou a ka kun kit di e sum lou a. Kum seh le hin milong lou a chang vo a ka lhai lhung kei ji hin na. Nangho hung kisutoh toh uvin lang kei milong lou a chi. Ka kap Kipgen. Ka u nu chu tah chanu mong mong hi hi nge. Tah chanu mong mong hi a ji um lou ve. Chia khat khat in arm wrestling po hin bol in ti ji uva. Ipi kho a kisujum di ham pasal pipi. Chutia kisujum mong mong di hile. Bet i bot uva, i jat jat ham khat na. I tun lou uva hile. Hichea chu i hatu leng lha leu va pan di hi jong le ong. I mit lot leu va pan di hi jong le ti he ma tah chanu mong mong. Nasa mong mong a he na toh jong diau lou. Pasi Kuki vangam a na min ka hol le ka mu hi e mai san phaten hin kho mang u. A chuti lou le kei din a ha e. Ka den nangin nang ham khat chun na mu a na kat hin hi de ong na thai, nei thai mang hin hi de. Hibang nang koma ki um nom a i ti nang umna joh chu vangam hilou a hin ti. Nang umna langa chu iti ba kei min um di, ong ka tahsan lou pe pe hi chu. A don lou lou hin kiphondoh ho. Nang umna chu ka het hi. Ajeh chu vangam kota jong hi na kichai mai mai ahi tan. Kei koma joh phaten sen lang o. Line nei holpi in chapa. Line nei holpi in, nei suhtup pi in ti jo le chun nang dinga phachom jo di. Na min ka hol in ka mu poi na ga yo. Hoi lang ham nang um sei ti. Ka kap Kipgen mangpha o. Ka tayo na imut gut ta ong ka. Ei jong le la, i bai lo diu ham mangphan lang na. Good night, mosquito bite. Pasi Kuki kei jong Kipgen ho ka hi. Kipgen sunga songlhou ka hi mai son. Nang la ipi ho nahi ham. Thakhat khat hi chu la. Kei jong Kipgen ka hi, songlhou jong ka hi kit, asung gil lang. Abana seibe di um jong le, thakhat khat hi nalai di. Kei Kipgen songlhou na. Ka jinu hi, hi le, Khuplung numei ho hi a, ahivang a chu, ka ji hi phat na chu, ni chu khat ahi tai kiti a, ama songlhou kita. Ama hi kisim ahi tam, kisim lou ham mang chu ka he he na. Kei songlhou ka hi, Kipgen a kona songlhou ka hi, songlhou a kona ipi aban um am chi chu nan khol jong le. I kikhen thei poi na e pa. Pasi Kuki Delhi khatvei hung o bro, kimuto u hite. Enge. Khovah masangin hung kipan tang o. Keng lama hung di ka hin. Ti ha chu chu chu. Delhi hung o, khatvei hung o nan ti le chun lungjat um pai, jingkah le kei hung kipat doh pai le ka lung hi. Kei jong hi hung nom lou ka hi hai mo. Kangchela vai kah a hung lhun na thei di hi le kithanom di hi. Delhi chu i hung kit ti le, ka ti o, tomon di di a tou kit ding. Shillong ka che uva banga Lamka a i lop ga ni a kit na i oi na kit ding. Che lha na di hol a va le le kit ding. Zogam hinkho, na loinu chu iti dan a lunglhai mel a put kha lou ham. Ka ti chu lunglhai sel ahi la, ka sei ta chu la chu. Ama camera mai hong ahi na na hi lou be hi a. Chi a chu kei ham khat hi ama hi, kei hi na tabang hi ama hi na hi hen lang, kei hi leng na. A phone jong hi ka se keh pi mai thei hi ta hi thu um dan. Ahivang a ei support jal a ve tang. Touva. Anui le anui ji na ti kit u le na. Themkhat amai ahung mul lha le. Agum bet but ni ahilou le asil hen hu ni na ti kit u le ama hi. Acting jong thiam lou ahi chu, ahina mong mong a. Ga me thet thet na na, ahi hina a, hi ho hin tin, bui a bui. Pasi Kuki Hengbung Vangkho hi koi phung kho ham, Maison chule Kipgen sunga ipi ho hiu ham. Songlhou kho hi chu la, hepa, iti nang tah jong chu thaset na um ta ve, Kipgen. Songlhou kho, ima jouse na sumil ngap hi tham. Songlhou kholai hi chu la, Hengbung. Keiho jong Songlhou kahi uva, Kipgen Songlhou. Thakhat chet hi hon ni. Ti a hepa, hepa nan kiti a kahet lou vang a chu na. Pasi Kuki kiti le chun kei pa jong chu Pasi, Pasi kiti ji a na chi a chu. Hepa kan ti le chun. Ima jouse a thakhat ihi ding dan a chu. Ken ngailu tah ngamsum tah hepa kan ti le na. Asung lang, asung gilgei a jong chu ina kibah kha hon in. What a coincidence ati ho chu ahitai, kipa um mama jing e pa. Lam David kibeng lip hon o na nang hon vale. Chi kala hi ti kilip di ham. Nilhum kei a, nisa noi a, na kitong a, lou kikap ma, ken jong ha, nisa chu bang ham ve vu noi a. Lou kakap ham pa, lou kakap ma jong mi lou a kon u. Tuni asat jong chu kho a kho si. Ahivang a chu ve tang. Tua a jong hi. Chi kala chu ilip got na ahile chun lam leu ding tina hi a na. Chapang ho umna ichate imu gam ta a lan le lui. Chu the thu kiti chu um thei lou chi a chu. Ita nom ta a. Iti sei dam a chang nei ta a voice control ti dam nei ta a hi kihoulim u kimanchah u hi o. Henry Seiminlen Haokip, U Pau kadoh chu hin donbut tang u. Ipi ong, ban neicha kadonbut chu la Henry. Henry Seiminlen, hoilang dita. Chi ho. Chi chu um kit lou chu la, kipi lou. Kive thei lou chu, chi chu. Ipi aboi khat, ase abal khat kijih ahi diham na. Cha Henry kiti um kit lou chu la. Ban neicha kan donbut hi a. Pasi Kuki achuti le Maison sum nin thot o. Ka genthei vale. Kati u iti dan o. Delhi ki um le kei vang ka genthei ti hi be ngi. I vale le jong le na ni a ding cha ding khu jat la, kol le vai la. Phatah a i kihoupi a. Kal dega, kal dega i tia i vale. Pasi Kuki, nang sum jong kei sum, nang thil jong kei thil, kei thil jong nang thil. Ni nang sum jong kei sum hi ong pa. Kei sum nanga hi pui. Ken sum jong ka nei, ken sum ka nei lou. I don't have money. Lou kibol le na, kilhi ko bet ta he pa. Chijeh a nang sum joh chu kei sum hin na, nang thil chu kei thil hin. Kei a vang chu nang na jao thei poi ong pa. Mipa hina khat na chi chu na jui ngai hi. Munkim family said hi, hello, hello. U Pau, Henry Seiminlen hi U Pau hin thahdoh inge, ipi hi di tam. Nan thahdoh got chu. Akaran. Asai, asai. Aki-up lha jing ji e. Go aju lou jong le hiti a ki-up kit. U Pau nang hi la na tong jing khat nahin. Ka lungdonna khat chu iti dan a nei hiti thau ham. Because I'm very gilder and I'm very low. Ti chu hi na, answer chu. Ipi dan a nei hiti thau ham. Kei chu neh na, neh lunglut mi kahin. Na katoh vang a chu kaneh hi, katoh sang a kaneh hi sang jep ji. Chi a hi na, kathau thau hi, thingpen a sei ding a chu. Neh hi kithet lou kamu kamang chu na. Mi athum dan khat a mi khu du jong le, oinat ding ahilou le, dammo veiset ding gel jeh a chu, kitim tim khat um a chu, kei chu chi kitimna pa chu umlou. Kalol in adu khat na, chi chu kitim umlou, kahet jing, kahet jing ji. Chi a kaloinu toh jong, hiche chungchang thu jeh a jong hi na. Kaha kinel kal ji hon thu hi. Neh le chah jeh a hi. Neh le chah jong kitim dom dom in eiti jeh a ken. I dam sunga mihem iti chanpi i dam kei lou a, i dam sunga het thei thei het ding neh, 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 neh. Kidim dim a i, hichi ne, ka nepui, hichi ka dupui ti ho jong na. Nikhat le thi tho tho di hi a chi a chu. I dam sunga chu. I du, i lol in a du du chu i neh le. Hichi chu lung na chim um ka sa hi o. Chi a chu ka thao thao jeng. Changvo season lai di di le na. Lai kang lol jong hi um ji lou ahi tai. Ka dip le ka kha hi kimat ji ahi tai. Munkim family ka jolpa na khumin ka het nom e chule na loinu min jong hin sei u na ji toh kingailu tah nom hi ka hin kipapi lheh chule WhatsApp a status a koi Zeno Gul keima pa pau. Ka khomin hon hi le. Neneo, Neneo. It's not Lelen, Neneo. Things to remember, okay? Na ji toh kingailu tah nom hi ka hin kipapi lheh e, kipa um mama jeng e, kitilkhou um e, sopi. Chule WhatsApp status a koi di ka hin thot khu mil lou Zeno Gul keima pa pau. Henge WhatsApp lang kichai ting le ana check poi e. Khona um poi. Munkim Papa channel. 54. 5G ahung um in alhai mang jot jing ji. Iti ji di ham. Potentially inappropriate messages are held for review. Review a chi ji na. Hichi message ho chu. Chat messages held for review can be seen by you but are hidden from public view. You can make them public or keep them hidden by selecting show or hide. This feature can be disabled in your setting. Got it. Chi chu hita hi na, chulai a message hi khat ho review a chi ji hin midang in public in aga mu thei lou, hidden a koi ho. Thu pa vang chu ka het ahin na. Chi hi ma hon YouTube in operate abol hita hi na. Ti chu kan hetsah ji hi o. Henry Seimilian Haokip, adih in achang jong um e. Ngari i neh da jong le koima sangin ka hoi chom deh poi. I du du neh chu hin lo ahi. Chi khat jong chu um e na, mihem hina vang chu henge. Neh le chah chu ga kitim a dam theina hol jong chu apoimo nai hi jong le. Chi chu i ga ki, i sei lang lang a chu dih khat na um kit ahi. Hei, nang jong ga me dom dom min lang. Na ha tu beh ga dohsah in lang ati lou le, na lu lhuh pai ding ahitai na. Sei banga chu, mihem chu i dam sunga chu, i du khat, i lolin a du khat na. I du i ngai khat ga neh akiti jong chu, hichi chu, mihem a dinga hin lo, pin lo khat hina thing pet na. Neh ding jouse kitim, kitim a lol hi hi kiti jong chu na. I chanpi mihem i dam kihe lou hin na. Chea chu, i lolin a du khat jong neh ding, i ga vetna, i du i ngaichat, i don nom, i neh nop khat jong chu ga neh ding, ga hei ding ti jong chu setna um poi ti a chu kan sei o. Kengpu Chongloi ka hin ve kit te u pau henge. Kengpu is back. Kengpu Chongloi is back. Welcome back, Kengpu. Kengpu na hi hin, na lim hi kimu le na keng di ha, ahilou le na lum di ha, kihe tapoi na, na min vang hi Kengpu ga kiti le chun. Keng le lu le chun na kilom in, ahilou le kihung lut hen lang, ka ti o, kei banga mukbang na na bol a, lum keh ku a, lhum chot chot na na neh di ham ka he he. Kengpu Chongloi Official. Zen Zen Chongloi, farmer. Ne neo chu a imut suh ngap hitai mo, anang deh duh jeng. Jep lip ji di hi chu. Kihou uvo, na kihoupi thei uve o. Ama toh kihou dinga kan bol jia, ken ka hung lut jia. Achai chai na le ama i neh doh jia. Kengpu Chongloi masanga chu kana keng cheng chung hi a tua vang ka nou chet chet te. Okay, ka ginmo pe pe na. Langa na min, na channel min ho Kengpu na ti vanga chu kimu doh le. Akeng lou di sit sit toh kati. Lumpu kiti ho bang jong, khona bang khat khu ana keng le lou um kit. Thaopu kiti ho bang. Akile kalou a i um gam u ta chu. Tila kaji nei masanga, David toh, Peter toh, Mary koma ju kaga don u tabang chu hi chu. I hin dan u hi. David toh Peter toh Mary koma ju kaga don uva, kan bat kit uva, kahung kiboi u na, chutabang chu kit chu tulai chu. Kengpu kiti vanga chu, athao a thao kit, nou chet chut kit. Kengpu masanga e kare. Kimneo Singson, nop ji e, hinge nop ji e. Nom mama jing. La nu jong, tuni lha, jan lha, ala kihil hil chu tuni lha, hoina ga sah doh le. Alung hi na va, va la mo ngoi lha jing. Jan lha la tuni na toh vanga chu na, ana toh na ang chu chi bou sa gia. La sa kha lou hi a chu. Keini ham khat in kasah lou le chun la sa ji lou hi a chu. Tuni lha hoina la ga kisah lha le na. Iti sei dam ati hi khajian jun jing a ham khat di hi a. Kimneo Singson, kilungto tah a live i bol le a kalval um lou na. Henge, kalval um he. Nu mong mong ji in a i changa i ga hi. Ka changa chu ka bol bol jing ji in phat si in. Tua he, madam jong, ka jinu jong, aga jao ji le na ho jong, na thao nom mai thei hin na. Amu nom, helou le, aga kihoulimpi nom jong na um ji diu hin. Kei chu hile phat si a, he pau ka hi toh lhona chu pau pau. Pau pau jing ka hi in na, thip man lou a. Pau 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 jing ka hi in ama chi a, ama jong hi ga pau sa uva na ga kihoulim u le chi chu deisah na jal a chu live kihung lut ji hin. Jong le i hin bol pat kit teng u le phat mun a ki ot thei kit ji tapon na. Nam phu a he kinga a na ho kihou vo i ti a i dalha jong le. Khat khat in na pau long an ti kit le i hung va lut kit le na. Sei di sa ding chu i lu jang dim se na um ji. Kiangpu Chongloi officer, U Pau, nang hi ka vet le na tot behseh lou vanga na houlim le nuijat um tahtah nan jep doh ji. Chi chu hi ji chu kei hi a tot, mi hin a tot na ei gel ji hi chu. A ju langa, a bul langa hung chu kana sei tan. Mi hin a tot na tu gei a ei gel gel jing ji. Kei hi ka tot kha lou. Ka tot kha lou, ka ji nei masanga jong khol dung ka chia, ka chi ka vana chu hiti ahi. Mi toh ka het lou, mi um lou, ka kihoulim ji, ka houlim ji le mi hi nui lih dih dih ji. Kei hin ahivang, kei hi ka nui kit ji lou chu, thengpen a sei ding. Ipi jeh a chu ka nui ji lou ham, ka ti a, i ti a ahile. Ka tot lou jeh a chu ka nui thei ji lou chu. Ahivanga chu, ka thuseina lah chu ipi jao ham ti chu in kidon ji lou na, lunglut tah, serious tah a ka houlim le, angai ho chu nui nui uvin tin, achaina le, kei le kei ka hung lunghan doh na jong tama tam chu. Totna nahi sah u ham. Serious tah a thu kisei, lunggil tah a thu kisei, ipi dan a nui nui ham i ti le. Hichi chu i sei dih chan a kei, ka lunghan a, lunghan mel ka putna na, ka lunghan chan a chu mi chu hung han nui cheh cheh kit in tin. Hichi jeh a boina ka na ha to mong mong hi. Ka ji nei masanga ka valen ho a jong na. Ka ji nei masang hen lang ka ji nei jou jong. Tua ka jinu jong hi lou dung ka kon hon le. Keini seh seh jong le, hiti ka houlim, ka houlim, ka houlim ji le. Nui nui jin tin, hung ha nui val ting le na, lou sah lou lhang ho, lungdon nau tam tah um ji. Min a kidei hi sah ji. Ei ginmo jiu. Henry Seiminlen. He min chon tung, nopsah u e, henge, anom ti di henge na, i ji toh, i ga tou khom a, live i ga bol khom a, i ga kihou khom, he nom ti di jing e, Henry Seiminlen, Friendship FC le Golngai FC te Peace Ground a friendly match anei u le, kiboi ji toh bang ahi na, henge, adi e, Friendship FC le Golngai Peace Ground a henge. Amun in apu ji poi na, amin kipu hi bou ve. Peace Ground kiti vanga chu na, pu hu hu a kidel a kivoh lih to na thei hi. Val Ground ahilou le, Battle Ground kiti jong le, kingailu tah a kikoi to ahi, akile kalou a kihing jeng hi mihem. Kimneo Singson, kei in a au kit tange, ka chanu akhang in ga lampi inge sopite ni henge kho apoi e. Ipa um e. Thinkholal Haokip, na kho hoilai ham, ka kho hi Helbung ahi, sopi. Thinlal. Anui dinga kikoi ji bang ni ma. Gigin Touthang, nilhah pha, nangni video ho vet nom um pen ji. Nilhah pha, nilhah pha Gigin, kipa um mama jing e, ka video hon ho nana vet nom jing jin, ka kipah hon in keini dingin kitilkhou um mama jing in na. Nahon hitabang thu feedback ti diham, ti ho comments ho nan bol le keini dinga ORS khat khat nei chepsah u tabang hi na. Ahilou le Red Bull ham khat nin le doh peh uva ka chep hon tabang hi. Mihem chu kitilkhou ahilou le kisupport tona jal a chu, tia chu kitheh to le le a na. Kiding doh ji hin kipa um mama jing e Gin. Dam sel sel in lang nang jong. Pung 10:30 na hitan, Madam G jong tuni lha sei bang uva chu la ka kisah chai le, na va kisa va la ham. Kha kipil dih dih in ahao, ahao jing in ka het ahi. Jessica, ipi me na neh uvam dinner a? Ipi me kile diham tulai chu. Alu changlong, kopi hi jing. Kival lut thei mong mong lou. I oi, i neh i chah lutna hi a kot khat kisem thei hen lang na. An che me hi ting le kam langa heng louvin, langa chun direct in kiheng hen lang. Thing khat in kitat chah hen lang, hapta khat na dingin kita chah le ka lung hi jing ji. An che me hung hi ting le na. Hitia hi kison lut tho jing ji. Henry Seiminlen. Haokip, na video ka vet jouse lah in Jonglha vlog chu ka vet nom pen e upa. Jonglha vlog chu hoi pen chu itang, Jonglha phunga ka kalna chu ham, ka odenna chu ham. Iti nikho in la Jonglha lou lha dingin ka kigel tapon na. Atua jong i dam a ahile. Teh langin eima no cheh cheh kit toh. Akithun lha thei lou toh na. Chijeh a hi ka lungdong a hitia hi Jonglha vlog nati chu hoi chi pen chu hitiam ka kal thei lou a, tula ka to ka khet na chu hitiam na. Kei a hi ka ga mit mo mo na, ka jo lou lai lai ho hi nei vet nompi jiuvin akhoh lheh jing in o. Madam G felna hatna ho hi namu thei kei jiuvin, kei bol theina le hatna le bol theina ho, ka jona ho hi na. Nei vetdoh pi kom jiuvin tia hung ka hung tao kit hi o. Thingphung ka kal thei lou a, thing chunga ka kal na na jong le ka ki-ona ho hi nei sumil pi pouvin. Mihem hina a ka gel ji teng le, lhaset muiset nan jong ka gel kom um ji, hijongle akal thei lou kihi jeh chun upai le ka nei pon o. Nom mo sa lheh jong leng iba ka lo de. White Eagle, hepa khatvei. Khatvei ghost hunting a chi o vet nom um ding hi. Ka tei o ghost hunting jong chu. Bol ding, hol ding hijat lah a. Panai malchame kham di cha ban kihol man lou. Neh thei, ipi thei lou ho pi chu i hol a jong chu. Ka hete hi be e ghost hunting jong chu. Aholna um sau sau jiuvin ipi a jong apansah jiu ham ka he he nge. Views ham khat holna ana, subscriber views holna mang jong chu um nan tin. Ahivanga chu jan chu kichol doh phat ghost chu chi le sun le chun um kit lou ding na, sun le na kitong kit hin. Jan le chun hile imut ding nom tah a kichol ding hin. Chu ho chu i bol a ding a le chun sun le imut nilhum ding, jan le kondoh ding, akile langa hin ding na. Pathen in jan chu kicholdohna ding, sun chu natohna ding ati hin. Hiche chu ei chun ulta langa hung hin ngai ding ahitan na. Ghost hunting chu i bol ding le, sun chang noiya chu la ghost chu kimu lou ding hin na. Tia chu jan le ghost hunting chu i bol ding a le chun sun le chun imut ding, imut nilhum ding, drip jong kikhai nalai ding na, jan a ding a chu. Chu ho chu kijou ji lou. Henry, Tol lang, tol langa ana um tam tia na ga vet na chu. Oh. Jong lha a chu na. Kive loi loi ji tol a chu kal kinga le la na. Hiti a chu ken ka vet lha tho gut jing ji e jong lho jong kho. Ti chu hi lo na mol sau ta kichoi a sut jong ka bol lo ka jep tho jong. A ba a pum gei gei a nam phu a. A phunga ka phu lo chu khet vo vat ji. Vet lha tho di ka ti. Chi a chu ka chi a jong chu. Tula na um tam ka ti a ka chi le na kikhai na lai a chu. Ko lha tho gut leo. Ka ko ko vanga. Ka ko hapta khat jou dung nga chun na ama jong tula na lhung te na gei te. Chi vang chu video kan bol te. Gigin Touthang mi tot sita khat ne e na thusei ji ho hi nuijat um ji. Na dialogue ho nal thei val. A chuti chu hi jing e. I sei ta bang bang chu hi na. A kitot gun gun jong hi pon. Tia houlim ka bol ji le. A ka la la hi ipi jao ji ham na. A chi chu khat khat ni nuijat na ga gel le. A tot gun set ta na ki um thu hin. Kei hi ka mi hina mong mong a hiti hi ka hi. Ka inkote jong iti sei de ham. Khatvei vei le ka lunghan koma kan houdoh jin a ka pao man ho jong khu. Koi lunghan mala ka ji ka cha jong anui lih dih dih nau tam ha tam ji. Ipi pi ka houdoh ji ham. Kei chu atot ka hi ji lou, lunghang a ka sei ji na, ahivang a thu kisei doh, thucheng aging doh ho chu angai hon totna lang, nuijatna lang a an bol jiu ti di dan. Mangboi Singsit, na pon tho lhon e upa Gousandu live a Boichung pan tuni gulsi amu thu ka sei chu thet leo. Anom lheh e o, henge, henge. Kei jong chu tulai chu Boichung pa te chun ka kihou mat ji hon in na, chi thu ho jong chu ka sei ji hon hitai. Video ho tuni lha chu an upload hile kilom in. Sot tu hapta sung ti diham masanga pat a chu ka kihou mat hon a. Jan lha jong chu sot tah phone a ka kihou hon a, chu ho thu chu gul thu ho, ipi thu ho chu ka sei hon a, kana kihou ho teng hon ahi keini jong. Kiangpu Chongloi mukbang iti nan bol kit hon di tam. Akihepoi, akidam u le, akidam le. In bol vah diu hitai na, phat ho vang chu kisei thei pon. Akiboi chep chup nalai in toh le tham ho jeh in. Idam u le vang chun phat hung um um le chun in bol kit diu tai o. White Eagle hepa thu khat in sei lang chanu nanei teitei ding ahin. Chini bongnoi le chabel hin choi jing lang ipi nagel dem. Atu a nahin choi a jong chu ipi kan diham na. Class 10 jou jong umlou lai ahin. Hitia chu nagel mong mong le. Kum ijat ham khat idam le leiset chu, leiset khang hi ana kichai lou na le na. Kum 5, kum 6 ho beh ahi na, na nga nalai lou le upai um e. Chini bongnoi chu nan choi jong le na. I kihal hon ding, einin i don a, i kihoulim hon a, chuteng le na kile kit ding ahi. Khot go kiva na kile ding ahi. Na chini bongnoi hin choi chu, chabel vang chu, na kile pi nan tin, kile choi nan na tin. Chini bongnoi vang chu, i bah tho diham, i ki om diham eini. Nom tah a i kihoulim a. 67 Singsit kati o, tuni lha a kahung lut na lang, na live u ve, na kiham bol val ve, nang jong na pon tho dan chu thusim hin sei tan. Kei chu atheng pen a sei ding a live ka bol ji hi na, ka net pack ka it ji ji ahi, wifi ho mang ka hi lou ji ahi. Net pack hi ka lha chai got ji hi, hiche a chu live chu i ga bol phot phot nai le phachom teitei hi, i jo lhang le chun live chu i ga bol le subscriber themkhat hung lut jong le athum dan khat chu na video langa, ana mu lou hon jong i live stream chu amu a hung lut na hi le i ga kihou le thu phachom ahoi ding aphat ding khat le ni beh chu kisei doh teitei hi. Ajeh chu kei a hi kinel, kibau, kidem, kioimo ti ho hi ka chepi lou tabang khat. I nom tah a kihoulim ding, kipah tah a, i kitoh, totna lang ngaicha ho chu kitotpi ding. Thugil langa kihoupi ding ho na. Pilhing jep ma ga kihou ding nom ho. Chuti chu mi ahin dan dan a hi, hinpi a kihou ding, nomtah a kimanchah khom ding. Live vang chu ijo a net pack chu kanei lhang ahile chun kahung lut na ahile kaphatchompi teitei ji jeh a chu kahin bol ji. Ka net pack mo kichai sanga chu pamai kasei. Tuni chu 1 GB ho tabang kakikhet doh kit jeh a chu kahin bol kit ahi jong. Henry Seimin, o, tu chun kalungtheh na chu kichai tai, tol langa hung khih le khih lou chu kana lungtheh kei chu, khuti le kei ana mu tange mangpha u henge. Akhih na jong chu na, tu gei a jong chu kidon lou, kaluhang a kadon lou ahitai. Ana khi tai ti vang chu phondohna kanei ho. Vaikhonung hijongle. Ngamneo Kuki Kilakson said hi, hello, Ngamneo Zen Zen said hi, hello, Thenhou Baite. Upa u mangpha ta tile like kahin bol tai ong henge, kipa um mama e. Kei jong tuni lou kakap le na kalel kachol in kangoi zen jun in mo a chu sei bang uva chu net pack kanei nalai jeh a chu, ka net pack ana kichai lou lai jeh a chu, live chu ilut phot phot na ahile, mi dinga jong aphachom kisei doh ding ham, ei dinga jong phachom ding ham na, alangto a chu kei ding le nang dinga chu ti gelna jeh a chu kahung lut kit ji ahin, net pack mohseh a che manga thuduh thudah lou ivetna sanga chu, nangho toh iga kimuto uva, iga kihoulim le, kei dinga jong phatchomna aum jin na, phatchomna kati pa chu subscriber ho ham khat jong chu kei dinga chu mi thah jong hung lut, loi thah jong na kakisem thah thei kit hin, chi ho jal a chu hin kibol ji hin. Social media platform mangcha kiti chu ijo chan a chu i active ma na mi toh hin i connection pa hi isem jom lai chan a hi na chi hi hithei ahin. Hichi ijo lou tenga ahile chun mi jouse hi vahcheh ji ahitai. Net pack kichai chan live o, okay, upau tulai cha ghost hunting gamsung a ha kibol hen ken vang husa kisem ji ho khu katahsan na kanei poi. Nang ipi nagel am hin sei o nalunggel. Achipa chu mi thilbol khat chu direct nga chu katahsan poi. Aduh adah chu kisei thei lou hin na ken. Atheng pen a sei dinga chu ho ve jong kave poi, atheng pen a kasei, boi jong kaboipi poi, boipi di hijat lah a. Ipi, achu ho chu ibol a chu hinge, social media platform iman a le chun view subscriber deina. Hijongle social platform mangcha kiti khat chun ihinkho a ichepi thei khat na content bol ngai. Ghost hunting kiti ho chu, abol ho chu kademna ahipon na. Hichi chu iche thei lou ni ahilou le, aboi ni le chun iti sei tham, i channel chu ahung down kha kit na ahile, kithase ding, eiman jong kiphatchompi lou ding. YouTube ho bang jong hi, Facebook hile, YouTube hile, ipi hile, ibol a hile, content isem a hile, iti sei tham, iche sotpi ding na. Ichimtih neilou a, ichepi thei di bou bol ding hin. Ghost hunting ho jong chu nasei banga chu husan ipi aduh dah, ken kavet lou jeh in kahe ji poi na. Atheng pen a sei dinga chu, ajo a jong chu, amasa langa comments pa chu kadonbut in ghost hunting hin bol u ati. Pathen in jan kicholdohna dinga asem, sun natohna dinga asem, sun le natoh ding, jan le nomtah a kichol ding. Asun le la ghost umlou a na, sun a vale le aga hol ji umlou. Jan a hol ding hi a chu, akile langa hin ngai ta chu. Mi imut lang le ei vale le ding na ghost hol ding. Mi nomtah a imu gam ta. Chi sanga chu sun le phatah kei chan a kitoh ding, jan le insung mi toh bu kineh a, ineh chai le ki imut ding nomtah na damsel cha ki imut ding. Jingkah ijing tho le, hichi pa chu ijui le na. Ei dinga damna hin abol ho jong chu nakhati ve, nachuti ve, bol hih uvin tina akisei pon, mihem chu athu thu hin na. Ghost hunting bol hihen lang, buffalo hunting hen lang, cow hunting hijongle na, ikinna umpoi. Hichi chu mi hin dan chu kicontrol thei poi, kei personal a kasei, kei personal pa a chu. Chi ho ghost hunting ho jong chu, ken vet jong kavet ji lou theng pet na. Kengpu mangpha tau ti upau next live video lang le hin ve kit tange. Ok, mangpha, pha nei dong nge. Nangni nupa hi kahin ngaisang hon lheh kilungtoh tah a. Toh le tham na kitho khom hon a kingailu tah a hinkho na man hon hi pachatna um hon hi. Hung machal jing hon o, kakipah mama jing hon e. Keini a dinga kitilkhouna. Kipana kitilkhouna chule malam hinkho kalson bena na. Hiche nahon nei tilkhouna ho chu kalhing nge, ka pha e tina a ka chamkim tai ka tina hon dih pon, keini a dinga chu ho chu iti sei ding ham, glucose ti tabang energy drink na tabang khat ahi jeh in kipa um mama jing e, malam kalson me na dinga, panlah beh cheh na dinga kalbi nin sempeh jing jing. Jessica, ghost hunting va chu a safe mo val kichat um bou e. Henge. Achu ho jong chu vet tu ngai hina ghost hunting jong chu henge thanop mong mong jeh a bol jong chu um nan tin ahivanga chu thil chu sei banga chu content chu i bol a ahile, kichehsetna eima olna ding jong kivet jep ngai, chi sotpi ding le long term a i boipi ding le chun thil vang chu iti sei dam, ei le ei olna jong kipe jep a thil vang chu bol ngai hin ghost hunting kiti ho chu safe vang safe lou hi. Phatah cha tah tah i bol a hile na. Ki o den thei hi thumna khan a chu kin mukbang ka bol jong le ipi jeh a malcha ka neh lou ham kati le. Min a vet nom ding gelna jeh a kei ka kithi bol a ka neh a ka sung ka lai ka dip a nat di chu ken ka dei lou. Chi jeh a ken malcha ka ne thei poi. Ne hi nge kati le kichai. Kon ne teitei in eiti thei ong athum nan chu na. Chi chu eima ding jong kigel a thil bol ngai hi ti pa chu kan sei. Mukbang i bol chih chih mana chu malcha ne di lou tekah a kan sei na chi chu kei personal langa midang ngai ong kiha sei da tan tin. Eima hin dan le eima chipi dan khat pa chu ka sei in. Mukbang ka bol vanga malcha ka ne thei lou jeh a ka ne dih lou pi na. Ahivanga ka bol bol jing kit thei tho. Malcha ne teitei ngai lou. Chi tabang chu hina thil chu i bol ding ahile. Anung ama a side jouse kivet tu chetna thil hi bol jing ngai. He pa, nang le kei sei ding vang chu ahipon hijongle, nang gel dan eiho Kuki ten SA tia i det u hi kimun te na ti. Esan te ahung lou le la, eihon la kipan masa lou. Ka he hi be, chu lang thu hi. Iti sei ding ham, i lungthim a hi, khatvei vei le chun kinepna ho chu kinei ji na in na ahivanga, esan te ho ipi, vom esan thu chom ahitan. Eiho hi na, eiho kah lah ho hi in gel ji teng le chipa jeh a hi kinepna vang hi ahung dang ji na, hung bei na kom um ji. Midang ipi pi ho lang pa vang chu, jat dang nam dang ho chu, kiti tapon lang ho gei chu, aga kipha ji tapon, eiho kah lah seh seh ti le, kimu da jong le, kimu jong le, ihi tiu le vang. Mu lou apha jo e ti tabang khat na ti ho hi. Nang le kei chun kigel soh kei hin achin achai vang, laidunga ga sei jing thei hipoi na. Mat tuh tuh ti ti na itai ning, Ningneiling Doungel ghost hunting na bol ngam le hin bol u. Ghost hunting ho chu sei banga chu kisu o lou de he. Bol ngam, bol ngam lou pa thu chu min i content hi suhchat vai lou de na. YouTube bol hing hi kei ham khat chun channel chom khat ka hon kit na ghost hunting ham khat a ka chepi a ka bol long thu khat ahin. Thum dan khat a ghost hunting kan bol a ahile ka content chu mix content ahung hi ahile ghost hunting venom sese chu hung lut kit diu. Alanga vlog lou, thinglhang lou kimanchahna ho, mukbang ho, venom ho sese chu achom langa kihei mang kit diu. Na mi jong kimansah thei. Ghost hunting a jong chu hung ikhat thei. Ahivang chu ei chu kiboi mama di na tong mi kihi hi a chu. Ajo a ka sei tan vel vel a sei dingin aum kit in na. Sun le na phate a kitoh ding, jan le ki imut ding, nomtah a kicholdo ding ahin na. Ghost chu sun a umlou jeh a chu sun a hol ji umlou hin na, jan ngai teitei hin. Chijeh a chu akileh langa hin di hung ngai di hin. Ghost hunting i bol di le eiti nikho tha a kilol va a. Hiti a, toh le tham a hinkho mang ho dinga chu na. Ghost hunting kiti chu hi um thei lou e. Na thusei adih le la khat hin sa o, ka re, ka bu si ka lel behseh nin ei thei tapoi na. Tuni lha ta dia dinga hi la sa hi thei talou. Ka khut khut jing. Lhingmon Kim he o, ka hin vet vet le na gollhang lai a chu na mel na hoi lheh inte tu gei a. Ei tabang nunga in na kivet nom nalai a. Kimel hoi tho na ta. Tua joh hi ka hoi ham ka ti a kei hin. Ka gollhan lai a chu ka gon bel bul in tin ka thao jo le kilom ka sa chu. Pha e, pha e. Nungah hon jong nin vet nom nalai u le chikal lha chu um ding ham na. Jessica Haokip, tuisa toh ginger don di kan seipi chu na bol lou ham. Ginger vang chu ka neh ji a, tuisa jong kiha don behseh ji lou ho. Tui vot bou kidon don kit jeng ji. Tuni jong tui vot ka duchat. Kitim jou ji talou. Tui vot lou langa na, lou ka kap hi a ni sasat ta chun. Tui vot ka thol ni lhum jou vo henu. Nilhah langa hai jong ka hai thei lou te. Mangboi Singsit, U Paojing, nilhah lang le live hin bol kit o, duty phat hi ding hi tai, kigong tange, nomtah in hung kihoulim uvo. Jessica Haokip, na bol henge. Kei jong hung out tange na, kei jong imut ding ngaito tange. Tuni ka lou kap ka ngoi jen sun in mangpha uvin lang, damsel cheh uvin lang, i kimu kit kah cheh uvin Pathen in ei umpi cheh uvin tin, i toh i tham nau ho a jong Pathen in ei mapui jing uvin tin, tujan i choldo na ding uva jong Pathen in damsel in ei choldo piu hen lang, jing khovah hoitah i mu kit kah cheh uvin, damsel cheh tauvin, good night, mangpha soh kei uvin sopite ho.